Nijang Karbi Anglong lakha kethom Chinthong constituency keparlo Lumarchi Teron arong sitame prekjam ahavar mate prekjam arong atum ason thakthaksi kedamtang There niphai 25 arni mesen pen thokjirpon longlo. Bangso Rongker karklipon along aluhi aman peng pen kachophapon ateng pen retired ranger Dhansing Terang chetongdun. Son thakthaksi prekjam kethe kiding atum mate pinpo habe rong asar pen prekjam rong arat atum sitame chetodun rinti. Pini bangso Rongker karklipon nangkok lake methang rong isi pen keklem kedam kemesen verji aphan lapen keso ke-un-e pen kechenglok rong isi pen lamki lamphong an sitame pavedetji aphansi arkli phejoponlo. Karkli kaphejo along an sitame mesen me-et lapen vomut vokan an sitame mesen pusi kurusar ahin pen lamthe nangpachinidun. Chinthong pen Hemari Rongphar, Karbi Anglong Live.